Hello, maupay nga aga ha iyo ngatanan. Yan, kumusta na kamo dida? Adi, masulod na hi amiga, iya trabaho. Magbisaya naman daw ako, nag-ano na akon kuan, classmate. Adton elementary pa kami, agoy, Ginoo ko. Puro pa-Bisaya, Bisaya, pa-Tagalog, Tagalog daw ako. Adi, nagbisaya ako. Hello, shout out, Meet Adolfo, dyan sa Tacloban. Shout out po sa inyo. Shout out ha imo. Kumusta na kamo dida? Agoy, Ginoo ko. Maghimo akong content yana nga content nga Bisaya. Adi, masulod ako trabaho. O, di nagbibideo ako, ini na akon kinaagian kada adlaw. Pirmi ako naagi dinhi. Ano, ibibidyohan ko la ini. Adi, o, nakamotor ako. Kumusta na kamo dida, an akon mga kasangkayan, an akon mga classmate? Ayan, kumusta na kamo dida ha kuan, ha Leyte? Meet Adolfo, adi, o, nagbisaya na ako. Siguro makikita mo ini, makikita mo ini na akon kuan, video yana nga nagkuan ako. Masulod ako hinin akon trabaho yana kada adlaw, adi nalakat ako, amo ini sugad yana nga oras an akon pagkuan, an akon pagsulod han trabaho. Adi, adlaw-adlaw ini. Pagka maupay an kuan, an akon paglakat, adi, nakakapag-video ako ini dinhi. Madalang an sasakyan, diri gud kuan, diri damo an sasakyan dinhi pagka kuan pa, sayo pa. Amo ini na akon dinhi ginkuan, agian kada adlaw. Tungan oras ko dinhi, kun maglalakat ako tungan oras, makakaabot ha trabaho. Pero kun kuan, nasakay ako hin motor, kuan la. Kadali la, makakuan na, makaabot na ako han kuan. Kutob la man han gate. Ginahatod ako han akon asawa pag kuan. Sulod. Okay, Ginoo, kakakuri dinhi nga magkuan. Kakuri liwat mag-video hini, basta nakakuan ka motor kay maaringasa. Adi, hinay-hinay la kami. Hinay-hinay la kami magkuan. Magpaandar. Adi, nag-content ako. Content ko ini na akon kuan. Content nga Bisaya. Ay. Sige, mga amiga, dinhi na la kutob inin akon kuan video. Damo nga salamat han iyo pagkita, pagtan-aw han akon kuan mga video. Damo nga salamat ha iyo ngatanan. Kumusta na kamo dida ha Leyte? Dinhi na la kutob. Bye-bye.